Makudang-kudang wewidangan ring Badung Selatan kajantenang kantun wénten sané durung ngamolihang layanan air bersih PDAM Kabupaten Badung Tirta Mangutama salami 24 jam. Sakadi punika kabaosang Direktur Utama PDAM Tirta Mangutama, Ketut Golak. Direktur Utama PDAM Tirta Mangutama Kabupaten Badung Ketut Golak ngangkenin wénten makudang-kudang wewidangan ring Badung Selatan sané durung prasida ngamolihang layanan air bersih PDAM salami 24 jam. Sané mangkin PDAM Tirta Mangutama wau prasida ngicén ayah-ayahan 14 jam majeng wewidangan sané sadurungnyané nénten ngamolihang ayahan PDAM Kabupaten Badung. Pikobet puniki jagi digelis karuruhang pamargi, riantukan sampun wénten penyertaan modal saking APBD Pemerintah Kabupaten Badung sané agengipun kantos 82 miliar. Prabéa punika kaanggén majeng pawangunan reservoir saha nincapang distribusi PDAM majeng pelanggan. Ini akan memberikan atau keandalan sistem pelayanan yang ada di selatan, terutama sekali wilayah-wilayah yang belum mendapat pelayanan 24 jam. Mungkin daerah Suluan, Masuka, Labuan Said, Uluwatu, Pecatu sekitar, dan Padang-Padang. Hampir 14 jam kita mampu sudah layani. Artinya yang dulu sama sekali tidak dapat air, sekarang sudah mulai dapat air dengan pendistribusian air dari reservoir yang ada sekarang. Dané ngwewehin, sané mangkin PDAM Tirta Mangutama Kabupaten Badung sampun midabdabin saranaipun sakadi ring tukad mati, dam, estuari, miwah pawangunan lagun sané kaanggén nampung air baku. Pidabdabé puniki kalaksanayang sajeroning ngicén ayahan pinih becik majeng krama saha nénten wénten malih pakeng. Nambakin kawéntenan pipa sané bocor, PDAM sampun masang elektrik meter.